Pertama sekali yang ulôn tuan muliakan Abu, kemudian kaum muslimin dan muslimat yang berhadir. Nyoe mungkin pertanyaan lôn sungguh that ganteng. Hai teutimang ya kai nyoe, di keinginan nyoe Abu kita tadi. Di keinginan ulôn kan mengerti walaupun hana sesuai dengan para hadirin. Peue calon matan hadis hadiah kedua. Ka ditamong ulôn dapat geutak. Cuma maksud jih sebagai berikut. Nyoe ulôn tuan baca saboh hadis yang bunyinya sebagai berikut. Hana sembahyang yang leubeh brat bagi munafék kecuali sembahyang subuh dan isya dilaksanakan berjamaah. Jika diteupeue peue nyang terkandung di dalam dua boh salat nyan, niscaya watée dideungoe azan dan qamat akan dijak, walaupun merangkak, walaupun merangkak akan dijak. Nabi sendiri neuyue dan teurimong bak ureuëng laén, neuyue keumah ureuëng laén, Nabi sendiri neujak bak ureuëng nyang neujak teuh nyang hana jak seumayang berjamaah subuh dan isya. Kemudian Abdullah bin Maktum mata buta, beutôi. "Ya Rasulullah, mata lôn buta, hana lôn jak seumayang berjamaah pagi." Peue jaweueb? Na padub langkah dua Abdullah bin Maktum, bisa dua deh. Ban bisa deungoe, deuh, ya Rasulullah, kamat deuh jak seumayang berjamaah. Nyan Abdullah Maktum mata buta, mata buta. Tetapi, ha, ada disebut. Maka nyoe kheueh peurtanyaan lôn pakriban huköm Teungku. Geutanyoe apabila tadeungoe azan dan qamat, hana tajak jak seumayang subuh berjamaah. Nyang phon jeulaih hadis nyan adalah hadis sahih. Nyang keudua, jaweueb nyang keuneuk jaweueb lé almarhum Kiai Arok nyoe. Mungkin geudeungoe kan ureuëng ramé Arok. Droe nyan ureuëng lé-lé. Dan nyan kuat hadis nyan Teungku, nyoe hana kuat, tapi jak narap keunoe. Dan nyan beutôi-beutôi geuleueh kan, nyoe hana teuga, berarti jak idéh keunoe. Tapi yang jelas, bahwa hadis yang jauh disampaikan oleh Abi adalah hadis sahih. Itu peue makna? Seiring dengan innaha lakabiratun, salat, ateueh nama salat, dia merupakan berat. Tetapi namun innaha lakabiratun, ada Allah Taala menyatakan, hana enhan dalam Tuhan. Innaha lakabiratun. Seumayang nyan barang nyang paleng geuhon ngon manusia. Karena na illa alal khasyiin, maka na jalan keuluar. Nyang hana geuhon makna ureuëng khasya'a. Peue makna khasyiin? Makna khasyiin, makna khasya'a, ureuëng ibadat nyan kon karena nyang meurumpok pahala. Ureuëng ibadat nyan kon nyang meurumpok na keuntungan. Pakri cit keupeue ibadat, neuyue ibadat. Keupeue neupeubuet, karena nyan adalah Allah Taala neupeurintah. Seulama gobnyan ka geuakui droe keu hamba, sebagai hamba Tuhan, tiep barang nyang neuyue wajéb taati, sagai han geuhon. Pakon? Karena posisi geutanyoe geuyakin droe geuh abdun. Hana kira-kira geuanggab mandiri, meunyoe na mandiri, mungkin reuja aré. Lagée-lagée na bacut terkait dengan droe. Meunyoe nan ureuëng nyang geuanggab ureuëng nyan segala sesuatu kon na tujuan, bak ureuëng nyan hana geuhon. Namun demikian, nyang paleng geuhon lom, bukan, itu bukan alal khasyiin, alal munafikin nyang paleng brat. Kalau demikian, munafik itu kan kafir. Dan juga munafik nyan kon Islam. Pakri cit na keu lhée jih, kon muslimin, kon kafirin, kon mukminin, kon kafirin, tapi munafikin. Maka karenanya adalah di teungoh-teungoh antara mukminin dengan adalah kafirin, lahirlah sifat munafikin. Secara logik leubeh parah nyoe ketimbang ngon kafirin. Pakon jih jelas dan leubeh murah lom karena kon mukmin, karena nyoe han lheueh. Meunyoe nan, bila na jiduek bak likot ureuëng laén mandum ék, tapi salat suboh berjamaah geuhon that, nyan geuhon nyan kon kana buku, sifeuet nyan kana bak nyoe. Sifeuet nyan kana. Apabila sifeuet nyan ka hana, maka sama dengan hana geuhon. Untuk na sifeuet ngon hana sifeuet, kembali pada bicara motor itu, Ata nyan neukeubah lé Allah Taala, meunyoe sifeuet nyan neuangkat lé Allah Taala bak tuboh hamba nyan, maka sifeuet nyan neupinah keuhon hana lé. Meunyoe sifeuet nyan hana neupinah lé Allah Taala, beurarti keuhon. Contoh jih, gunci kontak kalau dari uneun beukah engkol hana udeb honda. Uneun sidat nyan bukan plueng udeb. Pakon udeb, peue that udeb. Hana lé, hana lé stop kontak, hana lé hijab. Maka dengan kata nyang demikian, kheun Nabi disampaikan, nyang pakri hai tem jak beuruang, nyang tem seumayang leubeh pakri lom. Jadi kesimpulan adalah pakri, tertanda yang bahwa jamaah paling memang diutamakan. Sah. Yang kedua, pakon tuboh paling brat. Leuho cit tahan tapi yoh. Ata memang ka hana buku kali kegiatan kuliah masyhur. Mugreb hana roh jak laén, maka meudoa-doa dong lata. Ya, pijak dan apa itu gitu. Dan karena betul-betul takeubah kepentingan, lalu tabeudôh bak panggilan Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin di luar meunan nyang kira-kira.